Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Komandante PNTL Munisípiu Likisá, Superintendente Umbelina Soares, via telefone kinta semana ne'e hateten, PNTL detein ona suspeitu FDS ne'ebé deskonfia ta'a kanek nia feen iha aldeia Kaliulema, suku Metagou, postu administrativu Bazartete, Munisípiu Likisá. Iha dia 4, oras tuku 2 loloos, suspeitu ami hetan iha ai-tutun iha suku Metagou. Depois de nia sate ai-tutun mak nia hakilar, nia hakilar ba komunidade sira mak rona, entaun informa mai iha autoridade, informa ba iha komandante eskuadra, família balun, ema hotu-hotu, entaun sira telefone hodi ami polísia ba hodi halo prevensaun, tanba nia sate ona ba ai-tutun ho tali kesi iha kakorok ho katana iha ai-leten. Iha momentu ida-ne'e ami hotu sente atu salva nia husi asaun ida mak nia halo, entaun komunika para autoridade ho komunidade sira iha ne'ebá ho OPS. Guarda nia iha momentu ne'ebá liu ho meius komunikasaun balu katak ita labele halo tan kazu hirak ne'e, hodi estraga ita-nia an, estraga ita-nia vida. Hanesan ne'e komunikasaun meius sira hodi hein, polísia sira hosi komandu investigasaun, ekipa investigasaun, komandu eskuadra, hato'o iha fatin atu nune'e bele fó tan hanoin ba nia, orienta nia para nia labele komete tan kazu ida ne'ebé maka nia hanoin atu halo tan ou tara an. Entaun ami sente preokupadu tebetebes. Iha momentu ne'ebá, ami meius ne'ebé maka ami halo, ko'alia hotu ona ho komunidade, informa, polísia sira informa hotu ona. Ami mós iha ne'e momentu ne'ebá, iha meius komunikasaun balu liu husi ita-nia autoridade balu ba iha komandante jerál mós halo video call para bele fó hanoin ba nia labele komete tan kazu ne'e liuhusi meius komunikasaun oioin. Depois de komandante jerál, ha'u rasik mós ko'alia ho nia, hanesan ne'ebé, ema hotu-hotu ko'alia, entaun iha 3 horas, minutu 40, nia mak foin tun husi ai-tutun mai. Kazu tentativa omisídiu ne'e submete ona ba prosesu investigasaun, hodi hato'o auto notísia ba Ministériu Públiku, hodi submete ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Kazu ne'e akontese iha loron 2 fulan ne'e, ne'ebé envolve suspeitu FDS, kaer sasán kro'at hodi ta'a kanek nia feen Anita Soares. Napoleon Xavier, GMN.